three. ມື້ນີ້ເນາະ ຊິເອົາປາແດກເນາະ ຊິໄປໃຫ້ຝຣັ່ງເບິ່ງວ່າມັນຊິຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ ປາແດກລາວເຮົາ. ລອງເບິ່ງກ່ອນ ມຶງກິນກ່ອນ. Yeah, it's so bad. ຊິເອົາໄປເຊີໄພໃຫ້ຝຣັ່ງເບິ່ງເນາະ ວ່າມັນຊິຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດເນາະ ວ່າເຫັນປາແດກລາວເຮົາເນາະ. ໄປ ຕາມມາ ຕາມມາ. Come on, walking, walking. No. Yay! No, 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 no. Smell. No. No, no, it's Smell. It's not fish. It's not fish. It's not fish. No, go away. Yeah. No. It's not fish. It's disgusting. No. No. No, it's not fish. I saw it. It's all disgusting. No. Go away. Yeah. It's not fish sauce. Yeah, it's disgusting. No, non è pesce, annusa. Smell? Really? No, no. ຝຣັ່ງຢ້ານປາແດກລາວເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ it's good.